Ech wollt drun erënneren, dat mer jo viru Kuerzem d'Monument fir d'Shoah ageweit hunn an dat mer och higinn an vun d'nächst Joer un d'Présidence iwwerhuele vun enger Associatioun, déi sech, oder enger internationaler Associatioun, déi sech ëm d'Mémoire vum Holocaust këmmert. Dat ass ganz gutt esou. Dat ass en Optrag, dee mir iwwerholl hunn, e moraleschen Optrag. An déi Fro, déi ech mer haut hei stellen, déi betrëfft eben d'Kontakter tëschent der Regierung an dem Cercle de coopération. Et ass esou, datt de Comité pour une paix juste au Proche-Orient Member ass vun deem, vun deem Cercle de coopération an datt dee jo och ernimmt gouf, dee Comité pour une paix juste, an dem rezente Rapport iwwer den Antisemitismus zu Lëtzebuerg. En ass och esou, datt op der Websäit vum Cercle de coopération, Internetsäit vum Cercle de coopération, also net déi vum CPJPO, Aussoe sti vum CPJPO, datt Israel do e Mur de l'apartheid opgeriicht hätt. A virun allem gëtt Israel reprochéiert, Staatsterrorismus ze bedreiwen, a wat vläicht wouer ass fir den Iran oder fir d'Hamas oder den Hisbollah oder nach fir anerer, awer bestëmmt net fir Israel. Jiddenfalls ass dat net d'Opfaassung vun iergendengem westleche Land. Och ënnerstëtzt de CPJPO de BDS-Mouvement, dee rezent an der internationaler Press vill an der Kritik stoung, well Relatiounen tëschent deem Mouvement an terroristesche Beweegunge constatéiert goufen. Lo ass d'Fro, och d'Publikatioune vum Cercle de coopération, do si ganz vill Erklärungen dran, déi ganz eesäiteg anti-israelesch Behaaptungen hunn. D'Fro ass, natierlech kann de Cercle de coopération fir sech decidéieren, wat en als Meenungen zouléisst an esou weider bei sech, ob en sech wëll instrumentaliséiere loossen oder net. Mee d'Fro, déi ech dem Här Minister wollt stellen, an enger Zäit besonnesch, wou mir och d'Présidence iwwerhuele vun der IRA, Misst d'Regierung net iwwerdenken, ob e wëll, ob si net wëll enger Associatioun eng Plattform, eng privilegiéiert Plattform, en institutionaliséierten Dialog offréieren, sou laang Organisatiounen do vertruede sinn, déi op d'mannst oppen anti-israelesch sinn, wann net souguer am Verdacht vum Antisemitismus stinn? Natierlech äntweren ech ganz gären op d'Fro vum Här Kartheiser, obwuel se ganz vag war. An dofir ee fir d'éischt mol fir d'éischt mol muss soen, datt d'Zesummenaarbecht mam Ministère a mat dem Cercle de coopération eng exzellent ass iwwert déi lesst Joren a virun allem och d'Wichtigkeet hei enker ënnersträicht vun deenen 93 ONGen, déi mer am Land hunn, Dir hutt och selwer gesot, wou eng ganz gutt Aarbecht gemaach gëtt an déi ëmmerhënn 16 Prozent vun eiser APD bedeiten. Op der anerer Säit ass e permanenten Dialog zwëschen dem Cercle an dem Ministère, dee stattfënnt. All zwee Méint gesi mer eis, fir een Echange ze maachen iwwert déi eenzel Ausrichtungen a mir hoffe virun allem och all als Basis hire Programme de travail, deen opgestallt gëtt, an deem ee virun allem och déi Saache erëmfënnt, déi Dir sot. Wat sinn déi Saachen, déi se promouvéieren? Wat sinn déi Saachen, déi ganz einfach och vun hinnen aus no bausse gedroe ginn, déi och all Kéiers an dësem Gremium diskutéiert ginn? An dësem Gremium selbstverständlech och all Kéiers den Apport financier, dee mir dem Cercle ginn, fir déi eenzel Punkten ze maachen, wou alkes 80 Prozent aus dem Budget vum Ministère erauskommen an 20 Prozent vun hinne selwer aus Cotisatiounen respektiv Formatiounen, déi organiséiert ginn. An et gëtt virun allem ëmmer gekuckt, datt de Cercle no den ONGen kuckt, selbstverständlech, an datt se virun allem och effikass schaffen an natierlech och an de Règelen vun deenen, déi opgestallt sinn vun eisem Ministère. Ech géing also an dësem Beräich proposéieren, datt mir lech selbstverständlech, an dat hutt Der selwer gesot, eraushalen aus den internen Organisatioun vum Cercle selwer, mä datt een natierlech déi dote Problematik bei der nächster Entrevue, déi ass, an wéi gesot, se sënn all zwee Méint, wou sech regelméisseg gesi gëtt, och soll diskutéiere mam Cercle a mat eisem Ministère.